أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бицунеб буго, цо кӀиго диналъул вац дандчӀванила. Гъов дандчӀварав цояс цоясда гьикъун буго, мун киса вачӀинайилан. Гьас абун буго, жинца доб Аллагьасул хӀарамалде добе зияратги гьабунила. Гуро, доб Аллагьасул хӀарамалдеги анила жив, ва зурту къабра Набия, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хобалде зияратги гьабунила. Гьас цӀехола буго гьав цоясде, мун киса вачӀинайин. Гьас абун буго, жив вачӀинав вугин диналъул вацасухъе зияратги гьабун, Аллагьасе гӀололъун жинде гъов вокьулев диналъул вацасе зияратги гьабун. Гьаб хӀежалдаса вачӀунев дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зияраталдаса вачӀунев, дос абун буго гьасде, дуца гьеб диналъул вацасухъе гьабураб зиярат Аллагьасе гӀололъун дуе вокьулев. Гьелъул кири жинде кьолищин хисун, гьаб жинца хӀежалде гьабураб зияраталъулалдасан. Гьас ургъизе, бетӀер къулизе гьабун буго цо заманалъ. Аллагьасул рахъалъан ахӀун бачӀун буго, диналъул вацасухъе гьабураб зиярат Аллагьасе гӀололъун нилъее вокьулев. Гьеб Аллагьасда аскӀоб хирияб бугила 100 суннатаб хӀеж борхиялдасан. Аварагасги абун бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من زار أخاه المسلم», щив чи вугонаниги, жинца жиндир бусурманав диналъул вацасде зиярат гьабурав чи, «شيعه», гьесда хадув вачӀунила, гьев провожать гьавулила, «سبعون ألف ملك», 70 000 малайкас провожать гьавулила. Хал гьабе, диналъул вацал, хӀежалде иналъулги диналъул вацасухъе Аллагьасе гӀололъун нилъее вокьулев гьабураб зияраталъулги бугеб батӀалъиялъул хал гьабе. Доб аварагас абураб хӀадисалъулги хал гьабе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьесда хадув 70 000 малайкги вачӀунел. Гьалдасан нилъеда бичӀчӀунеб жо буго, Аллагьасе гӀололъун вокьизе кканани диналъул вац, гъоба букӀуна нилъер цо динияб мурад, цохӀо Аллагьасде иналъула мурад букӀуна гъоба. Цойги мурад гъоба жаниб букӀунаро. Нилъер диналъул вацалила абураб жо, гъоб бичӀчӀине кколаро нилъеда цо живгун цадахъ хӀалтӀулев вугев чийин гъов, цо хӀалтӀул ишалъ ун, гъодин зиярат гьабунин гъоб. Ялъунани, цо жо гъосде цо кида бугоинги ккезе рес бугила, гьелъин жо гъове инав вугев, гъодинаб гуро, диналъул вацал. ХӀатта цо ИхӀяалда хъван бугеб къиса буго, цо кӀудияв вали унтунго, кутакалда ресалда вугев, цинги бечедав чиги вукӀунго гъов. Гъосухъе гъо унтараб мехалъ щвезе чи вачӀун гьечӀо. Гъос абун буго, гьаб округалдайилаха, гьаб территориялда жинде налъи кьезе гьечӀев чи гьечӀилан буго гъос, сахал жиндир налъула ругин гьасухъа унха гъозо. Гъос цо чи тӀамунго ахӀдезе, жинде доб налъи кьезе бугевщинав чиясул налъудаса жо тӀаса лъугьунгин, дос кьезе кколарин доб. Досул ратул махӀ бекун буго дов вачӀанщинав чияс. Дол, диналъул вацал, гьас гурхӀун тун руго дол. Гьанчи доб щвезе рачӀинги, гьадинго цо чи зияраталъ вачӀинги, гъо буго кутакалда батӀалъи бугеб жо. Аллагьасе гӀололъунилан нилъер ракӀ бугонани, гьагъа букӀуна ахираталъул мурад. Нилъ Аллагьасде щвезе гьарулеб жо букӀине ккола гъоб. Нилъее гъов вокьизе ккола, гъов чи гъосул гӀарцуе гӀоло гуро, гъосул авторитеталъе гӀоло гуро. Цинги гъос нилъер тӀубазе бугеб хӀажаталъе гӀоло гуро, диналъул вацал. Гъов Аллагьасде гӀагарав чи вукӀиналъ, нилъ гьав сабаблъун Аллагьасде ине рес букӀиналъ вокьизе ккола, гъодинаб мурад ккола нилъер букӀин. Нилъер, диналъул вацал, щвезе ине, гьанчи гъодинав гьалмагъ киса валагьилев нилъеца, гъобги буго суал. Гъодинав гьалмагъ киса валагьилев? Валагьун нилъее вокьизе вугищ гъов? Щайин абунани, гъос нилъеде абизе букӀуна: пуланаб-пуланаб жо дуца гьабулищ? Мисалалъе босанани, дуца дуде ккарал диналъул вацазул ракӀ хвезе гьабулищ? Дуца пуланаб къабихӀаб жо гьабули, гъоб гьабуни гъос нилъги тезе гьечӀелъул жиндего аскӀоре къазе. Щайин абунани, нилъеда лъала аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис бугила ккола, дуда цо чи лъазе къварагӀанани, мун гъосул гьалмагъасухъ балагьейила. Гъосдасан лъалила гъо. Нилъер кинал рукӀунел, диналъул вацал, гьудулзаби, хасго хӀалтӀабада, цинги цо гьитӀина хӀакимлъи бугел чагӀазда лъала гьудулзаби кинал рукӀунел, гъоб хӀакимлъудаса ара мехалъха. Цо-цо чияс бицуна жедерила, кӀи-кӀи телефонцин букӀунаанила звонкаби принимать гьаризе, гьанчи хӀалтӀи танила, цо къоялъги суткицаги цониги звонок бачӀунарила. Гъодинал чагӀи, диналъул вацал, гьалмагъзаби рукӀунаро. Гъол руго жедерго нафсалъул гьалмагъзаби. Гъодинал чагӀадехун нилъер хӀалтӀуда вугонани, гъосулги мисалалъе чиясул цо нафсила абураб жо букӀунелъул гъосие рокьула гъол жиндего хъат чӀвалел чагӀи. Гъосие чӀвалабги жо гуро, диналъул вацал, гъоб хъат, гъосул кабказеги хӀалтӀуеги чӀвалабги жо буго. Гъосул бакӀалъ гъоба гьой бухьанани, гъобго жо абизе буго гъоз. Гъоб гуро, диналъул вацал, нилъеца бицунеб гьалмагълъи, нилъеца бицунеб гьалмагълъи буго нилъ Аллагьасде рачунеб гьалмагълъи. Гъодинав диналъул вацасухъе нилъ зияраталъ анани, нилъго ахираталда Аллагьасде гӀагарлъизе 100 суннатаб хӀежалдаса гъолъул даража тӀадегӀанаб буго. Хал гьабе, диналъул вацал, нужеца, гъодинал рацӀцӀадал чагӀаде аскӀове къаялъцин машгьураб къиса буго дов 100 чи чӀварав чиясул. 99 чи чӀванго дос, дос жинде тавбу бугищила цӀехон буго Бану Исраилазул чиясда. Гъос гьечӀилан буго гъов, гъозул гъов рагьибас, гъовги чӀванго гъос. Цинги ан буго гъосде цо гӀадамаца: мунила цо гӀалимчиясухъе айн. Ун вуго гъогъове, 100 чиги чӀванго чи. Гьас гьикъун буго гъосде жинде тавбу бугищин. Гьас абун буго гъосде: дур гьеб тавбуялдаги Аллагьасдаги гьеб къабул гьабизе Аллагьасе бокьанани, гьелда гьоркьов чӀезе кӀолев чи вугищин? Гьа мун вугеб бакӀила, ан буго гъос, квешаб бакӀ бугин, пуланаб бакӀалъ лъикӀал гӀадамал ругин, дове айн, лъикӀал гӀадамал ругелъул. Ун вуго гъов. Нухасан инаго хун вуго гъов. Гьав хвараб мехалъ, гьеб буго, диналъул вацал, машгьураб къиса, гъол малаикзаби рахӀматалъулалги рачӀун руго, гӀазабалъул малаикзабиги рачӀун руго. Гъол кӀиязего дагӀба ккун буго, цояца абун буго, гьав чи гӀумруялъ лъикӀлъи гьабурав чи гурила. ГьабичӀелъул лъикӀлъи, 100 чи чӀвалде тӀаде щиб лъикӀлъи гьос гьабулеб? Цойгияц абун буго, гьав лъикӀал гӀадамаде аскӀове вачӀина, лъикӀлъиялде вачӀина вугев чи вугинав. Гьаб нух бачун буго, дагӀба ккун цинги гӀадамасул сураталда малаикги вачӀун, гъозие хӀукму гьабун буго. Кинал гӀадамаде гӀагарда ватананиги, лъикӀадехун гӀагарда ватанани, лъикӀал малаикзабаца босейин асул рухӀ, квешал гӀадамаде гӀагарда ватанани, квешал дол малаикзаби, дол гӀазабалъул малаикзабаца айинха гьесул рухӀ. Досие Аллагьас доб нух гьал цоадегӀан гӀагар гьабун буго, лъикӀадегӀан. Щай дов дове инав вукӀиналъ. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, нужеца. 100 чи чӀварав чи, гьагъав чицин лъикӀал гӀадамаде аскӀове къазе гъосул къасд букӀиналъ, гъов гъове иналъ, галаби росиялъ Аллагьас гъов хвасар гьавурав куц. Гъобщинаб мунагь тӀад бугев чи. Нилъеца, диналъул вацал, гъол лъикӀал гӀадамал ралагьизе ккола. Нилъее рокьуларо гъол. Щай нилъее гъол рокьуларел, диналъул вацал? Нилъеца рокьулеян гъол ралагьулан. Чан гӀалимчи вугев Дагъистаналда, вацӀцӀадав, гӀемерал. Нилъер гъоздехун щиб отношение бугеб? Нилъее гъов вугищ, гьечӀищ, нилъее гъов къварагӀун гьечӀо. Щай, диналъул вацал, нилъее къварагӀунаро гъов? Гъов нилъее къварагӀунаро, гъосухъе нилъ зияраталъ анани, бусурманчи бусурманчиясул матӀуйила абула, нилъеда гъосухъ балагьараб мехалъ бихьула. Цинги гъос нилъее замечание гьабизе рес буго, гъоб жо нилъер нафсалъ хӀехьоларо. Щай, инсанасе жиндасаго лъикӀав чи щив вукӀунев? КигӀан гьабураб къадараб жоги жиндирго инсанас рикӀкӀуна цӀодорлъийин гъобила. На самом деле гъосде гьеб жо цӀодорлъиги гуро, цинги цӀодорлъи гьединаб букӀунаро. ЦӀодорлъи буго, цинги доб аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀакъилав чи вуго жиндица жиндир нафсги квегъулев, ахираталъеги хӀадурлъулев чи. Гъосул ретӀел бихъараб батананиги, авторитет батичӀонаниги, кинав ватаниги. ГӀабдал щив? ГӀабдал вуго жиндирго нафсалдаги нахъвилълъанхъулев, нафсалъул мурадалги тӀоралев чи. Нилъерго нафсалъул мурад тӀобазе мурад бугонагӀан заманалъ, нилъее гъол лъикӀал чагӀи рокьуларо. КӀалалъ рокьула нилъее гъол, щайин абунани, нилъеда цӀехола дуе рокьулищ дол, нилъеца абула рокьулила. А на самом деле рекӀелъ нилъее къварагӀун рукӀунаро гъол. Гьанчи хал гьабе нилъерго, нилъеца анкьил болжал босанани, нилъерго дуниялалъул магӀишат сабаблъун, на самом деле рокъоре щведа нилъеца гъов чи какула, вачӀа-вачӀарасеги какулев, цинги вокьизеги вокьуларев чиясулъуре нилъ чанцӀул унел магӀишаталъе гӀоло. МагӀишаталъе гӀоло. Нилъеца гъосул кверги бачуна, габунирги речӀчӀула. КигӀан гъосдехун нилъер ракӀ гьалдела батананиги, лъимун гуроин кӀалъазеги кӀалъаларо. Нилъеца цинги лъималадеги абун букӀуна, лъалесдеги квеш хӀалихьатав чи вугила, цӀодорлъи гьабейила. Гьагъадинаб тонкий къагӀидалда нилъеца хӀалтӀи гьабула гъосухъа гъоб магӀишаталъул пайда нилъеего бахъизе. Гьанчи боце гьадинса, диналъул вацал. Нилъее квешлъиги бокьуларев, нилъее лъикӀлъи гурони къварагӀинчӀев, гъодинав вацӀцӀадав гӀалимчиясде аскӀоре нилъ чанцӀул унел. Нилъерго дуниял ахираталъул диналъ дин цӀунун, нилъго хвасар гьарулеб жоха абадиялъул рокъоб. Гьагъаб нилъер нилъ цӀунулеб дин, гьагъаб нилъер кинда буго? Нилъеца гъоб гъосулъа гъов гӀалимчиясухъа тӀалаб гьабун, босун, берцилан, нилъго тӀоритӀизе ругел гьагъаб диналъул нилъее кигӀан интерес бугеб, диналъул вацал. Гъолдасан боцуна нилъер гъоб ахираталъул иш нилъее кигӀан бокьулеб, гъол рацӀцӀадал Аллагьасе гӀололъун ругел гьудулзаби нилъер чан вугев, гьаб дуниялалъе гӀоло нилъеца бихьулеб гъинги. Роцен буго, диналъул вацал, гъоб. Гъодинаб роцен бугонани, диналъул вацал, боце, жив дуниялалъул чийищ, жив ахираталъул чийищ? Жинца гьалмагъзаби кинал кколел? Нилъер хӀатта гъодинав чи ине ватуларо, гьалмагълъи гьабизе чи ватуларо нилъер. Щай, диналъул вацал, ватуларев? Нилъеца заманалда тӀалаб гьаричӀогон гъол. Нилъер рукӀуна гьалмагъзаби, цо пуланаб бакӀалъ хӀалтӀуда цадахъ ккарав, цинги цойгиязул рукӀуна, цо пуланаб гьекъолдилаго цадахъ ккарав, гъодинал гьалмагъзабиха, гъодинав гьалмагъас жиндаго релълъаралъуве вачуна чи. Нилъер доб, хӀатта хал гьабе, диналъул вацал, доб Къитмир, доб АсхӀабул Кафалъул, доб АсхӀабул Кафалгун букӀараб доб гьой, Къитмир лъаларев чи ватиларо. Къитмир Аллагьас алжаналъул агьлулъун гьабуна доб гьой. Гьадаб гьой алжаналъул агьлулъун лъугьиналъе гӀоло, жиб нажасаб жо, сипатги хисизабун алжаналде ине бугеб жо буго доб. Доб хвасарлъиялъе сабаблъун щиб ккараб, диналъул вацал? Дол АсхӀабул Кафал рукӀана ханзабазул чагӀи. Дол рукӀана бечедал, кин абилеб, кутакаб хӀакимлъи бугел чагӀи руго дол, рукӀана дол. Ханасул вазир рукӀана доваса цояв, киназего къисаби рицун лъунаро, дол ана, дов ханас жив Аллагь вугила абида, довги тун, дин хвасар гьабун ана дол. Дин хвасар гьабун, дин цӀунун тӀурана дол. Дов вехьасде аскӀоре щвана дол, къиса нилъеца къокъ абун бицунабу. Дов вехьасде аскӀове щвараб мехалъ, дов вехьас абуна дозде, нужер гьурмал ханзабазул ругин, доз ретӀел хисун букӀана, амма ретӀел гьардухъабазул бугилан. Гъоз бицана жедерго къиса, жал гьадинал чагӀи ругин. Дос абуна, живги вачейин цадахъ нужедагойила. Гъовги вачана гъоз, гъов вехьас гъоб жиндирго гӀи хазяинахъе нахъеги кьун, гъов вехьги вачана цадахъ. Гъов вехьасул гьой букӀана Къитмир. Доб Къитмир гьазда хадуб бачӀана цинги. Хадуб бачӀараб мехалъ, гьаз доб нахъе хъамуна. Нахъе хъамида долъ гьазда бичӀчӀунеб мацӀалъ Аллагь цоги гьавун шагьадатги битӀана, жибги нужгун цадахъ букӀине бугилан абун. Доз бачана доб цадахъ. Доб Къитмир щай хвасарлъараб, диналъул вацал? ЛъикӀал чагӀада хадуб битлъанхъиялъ. ЛъикӀал чагӀада. Гьой. Нилъеца диналъул вацада лъикӀал чагӀада хадуб чангали лъола бугеб нилъеца, нилъго ургъизе ккелари. Къойда жаниб, мисалалъе, дие къварагӀун буго дир ахиратги абадияб рукъ хвасарлъизе. ГьабсагӀатги доб Къитмир, доб машгьурлъана доб, доб ахираталда алжаналъуве ине буго доб, гьабсагӀатги доб АсхӀабул Кафада аскӀоб бегунги буго доб. Доб буго лъикӀал чагӀада хадур рачӀиналъ долъие ккараб результат буго доб. Нилъер чан чи гьечӀев лъикӀав чи, диналъул вацал, хӀатта интернеталъул нилъеца хал гьабе, доб интернет бегулеб букӀуна нилъеца. Бегулеб мехалъ цо гӀалимчи ватула, вагӀза гьабула, нилъеца дов сразу вегула. Щай интерес гьечӀого нилъер додинаб жоялде гьалмагълъи гьабизе. БукӀине ккола, диналъул вацал. Къойда жаниб жиндир ахират хвасар гьабулеб жоялъе цо гьитӀинаб бутӀагӀагиха, гӀемер жо гуро, 15 минут кье. Гьале цо пуланав гӀалимчи, гьасухъ гӀенеккизе дица кьела диего 15 минут, дунго хвасар гьавизе. Дица кквела гьасде гьалмагълъун, гьалмагълъи. Нилъее бокьилаан доб авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьалмагълъи гьабизе. Нилъее бокьилаан асхӀабзабигун, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьалмагълъи гьабизе. Нилъее бокьилаан дол табигӀинал, чӀахӀиял устарзабигун гьалмагълъи гьабизе. Нилъер гъолъиеги Аллагьас рес кьун буго гури. Нилъеде Аллагьас Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. «كونوا مع الصادقين». Нуж рукӀайила лъикӀал чагӀигун. Нуж рукӀайилан, нилъеде амру гьабула буго лъикӀал чагӀигун рукӀайилан. Нилъеде гъова абуралдаса нахъе лъикӀал чагӀигун рукӀайилан, нилъеда кӀола буго рухӀ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хурхинабизе. Щайин абунани, аварагасги абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабаде, цо асхӀаб вачӀараб мехалъ, мунила дурго даражаялда вукӀинила доб ахираталда. Жив хӀинкъун вугеб жо бугила, дов асхӀабасул кьер хисун букӀун буго. Жив хӀинкъун вугеб жо бугила, жинда алжаналъуве ананиги мун вихьиларин. Додин абун буго дов асхӀабас аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас абуна досде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, «أنت مع من أحببت», – илан абун, мун дуе рокьаралгун цадахъ вукӀине вугила. Нилъер аятги буго, лъикӀал чагӀигун рукӀайила, аварагасги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вокьаралгун цадахъ мун вукӀине вугила ахираталдайила. Нилъер рес буго гури, вихьичӀониги авараг вокьизе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзаби рокьизе. Гъолдаго чӀахӀиял устарзаби, вализаби рокьизе нилъее рес буго гури. Гъол рокьизе кканани, диналъул вацал, гъозул цо дагьаб къисаги лъазе ккола. Гъозул къиса лъанани, нилъее рокьула гъол, нилъеда гъозул даража бичӀчӀуна. ХӀатта нужеца хал гьабе, нилъ школалда цӀалдечӀев чи вукӀунаро нилъер, нилъее гъова цо пуланав герой вицуна, щив ватайингиха. Гьагъав вицараб мехалъ, ну, имам Шамил восила нилъеца. Нилъер имам Шамилде ракӀ гьетӀула. Имам Шамил нилъер берда вихьичӀонаниги, хӀатта имам Шамилие кумек гьавурав чиясдехун нилъер ракӀ гьетӀула, дов берда вихьичӀонги, щай, къиса лъаялъ. Къиса лъаялъ нилъер досда ракӀ хурхун. Доб буго доб рухӀияб рокьи, диналъул вацал. Доб рокьи нилъер бугонани имамасдехун, дов имамас Аллагьасе гӀоло лъун гьабураб хӀалтӀиги бихьун, доб буго хӀакъикъияб гьалмагълъи нилъер. Нилъ рокьаралгун цадахъ рахъинеги рахъун. Гьалмагъзаби рищулеб мехалъги, диналъул вацал, кутакалда ургъизе ккола. Нилъехъанго гъоб гьалмагъ вищиялъул заман борчӀун ккун батананиги, нилъерго лъимагъаги ккола нилъеца лъикӀал чагӀаде гьетӀизаризе. Гьал чагӀи руго лъикӀал чагӀи, дуца гьалгун гьалмагълъи кквейила абураб жо. Щай, ахираталда нилъ хвасарлъизе рес бугелъул. Нилъер гӀамал мукъсанаб букӀуна ахирзаманалда. Щайин абунани, мунагь гӀемераб заман буго. Амма нилъее рорчӀизе рес буго гури, бигьаго, лъикӀал чагӀадехун гьалмагълъи гьабунани. Амма, диналъул вацал, гьас лъикӀал рикӀкӀунилаги абун гъол лъикӀал рукӀунаро. Гъол лъикӀал рукӀине кканани, шаргӀалъул цо мерка буго, инструкция буго. Лагъаб инструкциялде данде кколеб гӀамал гъосул батичӀонани, гъобни алкашасе алкашги вокьула, гъобдила жиндир Аллагьасе гӀоло лъун бугилан абун, гъоб гуро. ШаргӀалъул инструкциялде данде ккараб даражаялъул чи вукӀине ккола, гьагъав нилъее вокьанани, нилъер хвасарлъизе кӀудияб рес буго, вокьиялъха. Дол аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабазулги, бокьаразулги даража буго кутакалда батӀа-батӀаяб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дозде абуна гури, рокьаралгун цадахъ рукӀине ругила. Рокьизе кканани, диналъул вацал, ракӀ гьетӀизе ккола. РакӀ гьетӀизе кканани, доб ахираталда нилъго хвасарлъиялъул ургъел букӀине ккола. Ургъел бугони, диналъул вацал, гъоб ургъалида рекъараб гӀамал гьабула. Гъоб гӀамал гьабизе ккани, диналъул вацал, гъомалъулев чи валагьула, диналъул вацал. Гъомалъулев чи валагьанани, гъов вуго нилъер Аллагьасе гӀоло лъун гьалмагълъи гьабулев чи. Аллагьас нилъер гъодинал гьалмагъзаби гӀемер гьареги. Гьаниб тела нилъеца. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.